Quand leurs parents sont morts, Hawa n'avait que 19 ans. Sa petite sœur Lina en avait 7. Ce jour-là, Hawa enterra son enfance. Elle abandonna l'école. Elle abandonna ses rêves. Et elle devint mère avant même d'être adulte. Pendant des années, elle travailla sans repos. Le matin, elle vendait des fruits au marché. Le soir, elle faisait le ménage chez des familles riches. Parfois, elle dormait sans manger. Mais Lina, elle, ne manquait jamais d'un cahier. Jamais d'un uniforme propre. Jamais d'un livre. Quand les autres enfants se moquaient de leurs vêtements pauvres, Hawa serrait simplement la main de sa sœur et disait « Un jour, tu auras une grande vie. » Et ce jour arriva. Grâce au sacrifice d'Hawa, Lina entra dans une école prestigieuse. Quelques années plus tard, elle rencontra Ethan, un homme riche, très riche, villa immense, voiture de luxe, employé partout, voyages à l'étranger. Lina tomba amoureuse de cette nouvelle vie. Et, lentement, elle commença à effacer son passé. Au début, elle appelait moins sa sœur. Puis elle arrêta de venir au village. Puis un jour, elle demanda à Hawa de venir vivre dans sa grande maison. Hawa pleura de joie. Elle croyait enfin pouvoir vivre un peu en paix après tant d'années de souffrance. Mais dès son arrivée, quelque chose semblait étrange. Les employés la regardèrent bizarrement. Lina lui montra une petite chambre près de la cuisine. « Tu dormiras ici. » Hawa sourit timidement. « C'est déjà beaucoup pour moi. » Mais le vrai choc arriva le lendemain. Matin, pendant le petit déjeuner, Ethan demanda « Et cette dame, c'est qui exactement ?» Lina répondit immédiatement « Oh, elle travaille pour moi depuis longtemps. » Le cœur d'Hawa s'arrêta presque. Elle regarda sa sœur. Incapable de parler, mais Lina évitait son regard. Plus tard, dans la cuisine, Hawa murmura doucement « Pourquoi tu as dit ça ?» Lina soupira avec agacement. « Tu ne comprends pas ce monde. Les gens riches jugent beaucoup. Mais je suis ta sœur. » « Chut! Ne dis plus ça devant les invités. » Ces mots détruisirent Hawa. À partir de ce jour, Lina la traita vraiment comme une domestique. Elle lui demandait de nettoyer, de servir les repas, de porter ses sacs et devant les invités. Elle disait « Ma servante est très fidèle. » Chaque fois qu'Hawa entendait ce mot, son cœur se brisait un peu plus. Mais elle restait silencieuse, parce qu'elle aimait encore sa petite sœur. Un soir, une grande réception fut organisée dans la villa. Politiciens, hommes d'affaires, femmes élégantes. Lina voulait impressionner tout le monde. Avant le début de la soirée, elle prit Hawa à part. « Écoute-moi bien, ce soir tu restes discrète, tu sers les invités et tu ne parles à personne. » Hawa baissa les yeux. « D'accord. » Toute la soirée, elle circula avec les plateaux entre les riches invités. Personne ne savait que cette femme fatiguée avait sacrifié sa vie entière pour construire celle de Lina. Puis soudain, une vieille femme présente à la réception fixa Hawa avec surprise. « Attendez, je vous connais, non? Vous êtes la sœur de Lina. » Le silence tomba immédiatement. Lina pâlit. Tous les regards se tournèrent vers elle, et devant tout le monde, elle éclata de colère. « Non! Ce n'est pas ma sœur, c'est juste une employée. » Hawa sentit ses mains trembler. Ses yeux se remplirent de larmes. Même les invités semblaient choqués. Puis Ethan se leva lentement, il regarda Hawa, puis Lina, et il demanda calmement « Cette femme a payé tes études ?» Lina resta silencieuse. « C'est elle qui t'a élevée ?» Toujours aucun mot. Alors Ethan prit une profonde inspiration. « La personne dont tu devrais être fier, tu la caches comme une honte. » Lina commença à paniquer. Ethan attend. Mais il continua. Une femme capable de renier sa propre sœur pour paraître riche n'aime personne sauf elle-même. Puis il se tourna vers Hawa. Et devant tous les invités, il lui dit « Madame, vous méritez le respect que cette maison ne vous a jamais donné. » Le silence était lourd. Pour la première fois de sa vie, Lina comprit ce qu'elle venait de perdre.
pas seulement un homme, mais la seule personne qu'il avait aimée sans condition